Hey guys, guess where? Guess where we are today? We are in Spanish Town, the old capital. Now, Spanish Town's been the capital up until 1872. I could say later because I was born in Spanish Town, so you know it must be the capital. Now we're standing on the oldest bridge in the Western Hemisphere. The bridge here was made out of cast iron and cut stone by an English engineer. All right? This bridge has been designated a UNESCO site where, you know, we're not supposed to do nothing at all to it. We can't do nothing unless we're gonna restore this bridge. Now, with the same kind of history, we, your delivery team, are striving for that kind of solid foundation into the history of Jamaica. We've been at it for 2 years, and we're building our foundation straightly and mainly on deliveries, quality of service, best pricing ever for getting your packages to you, getting your packages to you on time, all day, every day. You know, I wonder why mi deh pon bridge with a package. Because we're gonna do a delivery. Now, this bredrin was supposed to get this package. Seh him live cross the bridge, but now we a go cross the bridge. Him seh no, him a go meet mi back over here so. So we a walk go back under the shade fi get him package to him. Look pon the river. Who know the river deh? Rio Cobre. Rio, the great Rio Cobre River. As a child, I've been to this river. I go get whole heap a trouble down at this river. And guess what? Still can't swim. And I hope my parents don't see this video, because then dem a go know seh mi used to thief weh and go a river. But hey, life's beautiful when you're a child in Spanish Town. It's been great. Right across from the river, however, is the Spanish Town Hospital. If you come from anywhere near here, you know the hospital. This is a monument put up here for this bridge. And just to give you a brief history of what you're about to enter and what you're exiting. Spanish Town Bridge are the realest thing in the hemisphere. Just like our shipping company, we're the realest thing in Jamaica. On-time delivery, all day, every day, best prices. All right? Thanks much.